ausalt öeldes ei usu ma ise ka praegu, et ma videot teen, aga põhjus on üsna lihtne. Sõidame liiga planeeritud niimoodi, et me ei pea põhimõtteliselt mitte midagi ise tegema, aga... Räägi korra täpsemalt, mis... Teleportisi. Üks koostareis ühe mu pikaaegse koostöpartneriga. Okei, kõlab väga põnevalt, aga mis kõlab veel põnevamalt on see, et ma leidsin ühe auto, mis on 2,5 tunni kaugusel Riiast. Ja meil on kõik, põhimõtteliselt kõik täis bukitud, kõik ajad. Jõua sinna, mitte kuidagi, nagu sa jõua sinna. Ja mul on selline tunne, et ma jõuan. Meil on hommikusöök, meil on päevatuur, meil on õhtusöök ja meil on kõik 3 päeva planeeritud. Okei, võib-olla minus on väike osa, mis arvab, et ei jõua ja täpselt sellepärast ma selle blogi teen. See haiseb. Kullake, see on lõhn. Ma pean sul mikrit aina. Jaa, sa oled helimees, sa oled helinaine. Kas helinaine teeb ise ka häält? Jaa, sellist häält. Saad kondid ise ära puhastada või? Sa panid kana mikrisse. Saad kondid ise ära puhastada või? Ma tegin oma parima, et saada täiuslik arusaam autost, mida plaanisin ostma minna. Omanik ütles, et tehniliselt on masin suurepärases korras, aga välimus on pigem kehvapoolsem, sest et kerel esineb siin seal roostel. See andis mulle ruumi muidugi kauplemiseks. Kui paar nädalat tagasi müüsin ma ühele Läti mehele sama mudeli 5500 euroga, siis praegu õnnestus mul hind alla saada 3500 euro peale. See võib tähendada 2 asja. Kas ma saan praegu mega diili, või ostan ma endale korraliku peldiku, millega jõua isegi Eestisse tagasi. See on küll suht lampammikus. Kuule, sa näed surnud välja, nagu mingi zombi. Jaa, ma tunnen ka. See pärast tulebki proteiini korralikult sisse. Et see äratab süles kindlasti. Jaa. See meil on maitseb nagu seep. See moos seal. Mis on naljakas, kunagi ma mõtlesin, et nagu su selline peen ja kõrge maitse, et see on turn off. Et nagu sa oled nagu hästi pirtsakas vaatad, see on mingi ajal. Või ole, siin. See on ikka väga palju olnud selline. Ma ootan, et see ei olegi nagu nii halb. Või on nagu see, et sa nagu tead, et mida sa nagu suhu paned. Ainu kvaliteet... Toorainet. See kõik ei pead nii seksuaalseks üle. Ma pole mitte midagi seksuaalseks teinud. Sina tegid praegu. Mis avastus seda just tegid? Et on anest tekitab hamba peale alati villi. Ilmselgelt vähem aganud vähem. Jah. Aga üks asi rohkem, mida ananas teeb. Seda vendad. Sellega saab kastmeid magusamaks muuta. See on nii random praegu. Ei ole. Kui sa tead seda fakti, siis selle random. Naistele eriti meeldib ananasiga kastmeid magusamaks. Mina vetsu. Pani koja hakkas nagu. Oli tõeli suunud. Mingi kui random fact nagu. Ei, ma ei seksualiseeri asju. No, teed seda jälle, jälle, mida see ei ole. Uud jõuluvloogi tahaksid teha või? Jah. Ei! Ma teadsin! Ei, Eru! Ma pean siin istuma nüüd veel mingi tund aega, et tähed sa mind märjaks tegid. Ai, Roma, et lift läheb kinni kohe. Kule nüüd. Ja liigu ise näed, sa jääd. Oi, fuck. Ma kõndsin lifti. Märgilise tähtsus ei ole. Miks? Sest nokkamütsi asemel on mul nüüd. Müts millega? Kule, sa lasid lifti käest ära praegu. Ise sa oot märgilise tähtsusega mütsitad siin. Jaa, aga sina oleksid pidanud hoidma. Kule, ei ole halb. Sa oled väga halb operaator. Me otsime 5 minutit uut lifti. No oli vaja käest ära lasta see lift. Päev algas mõnusa Vanalinna tuuriga. Ma ei tea, kas teega on sama, aga minu arvates on üks kõige põnevam tegevus reisides inimesi vaadata.
ja selles suhtes läks väga hästi. Me juhtusime kokku ühe Hiina turistigrupiga ja no nad tõesti olid nagu teisest maailmast. Samas, kui stereotüübi mõistes on nad pigem ebameeldivad, siis nemad tundusid isegi päris toredad. Ja siis tuli mul mõte. I love the purple. Can we take a photo? Okay. Like this? Yes. Can you wave? Hi. Hi. Yeah, perfect. Thank you so much. Naised kõige kiledamal häälel kiluvad seal on. Mis toimub? Ja ma ütlesin, et tal on ilus riietse, kas ma võin selfit aga teha ja siis kõik läksid pöördesse. Wow, vaad seda. Komond oli 70-aastane Hiina vanatädi, 1,40 m tükk. Proovaks, et 1,40 m. Wow. Edasi liikusime me kolme venna juurde. See kõlab põnevalt, sest nad ongi põnevad. Nii kutsutakse kolme maja, mis ehitati 15. sajandil. Kolm kõige vanemat maja Riias ja see on seal security system, seal nurgas. Mida koledamad näevad, seda ohtlikum siis tõenäoliselt peaks olema. Sa soviksid väga hästi sinna kolmandaks. Põhimõtteliselt toimib. Pelatasin eemale. Ma lihtsalt pidin selle välja jäänud klipi esimesest Rakvere vlogist siia sisse panema. See on ühte nägu või? Ühte nägu nagu siga ja kägu. Siin tema ei moklahti. Aitäh! Üks väga huvitav fakt on see, et need kolm akend, mis seal on, miks nii väiksed on, on see, et sa pidid maksu maksma selle pealt, kui suured aknad seal on. Mul ei väga meeldi, kuidas need aknad on nagu, on just kui suuremaks hakkada tehitama, aga siis on mingi kutser otsalt teada, et peab maksu maksma ja see oli mingi hola, teeme kohe väiksemaks. Roomet, sa sobiksid sinu kolmandaks. Sobingi aga. Nüüd võtsime me suuna Pranamati tehasesse, aga ma ei saanud otseselt seda kõike nautida, sest automüüja hakkas mulle järsku korralikult kaikaid kodaratesse viskama. Samal ajal kui Cassie ehitab endale Pranamati, siis mul on selline küsimus, et kas ma üldse saan selle autole järgi minna, sest et müüja on järsku muutunud väga kartlikuks. Ta ütleb, et ta ei taha mulle autot müüa siis, kui ma selle tema numbriga sõidan tagasi Eestisse. Ja siis ta ütles, et ta ei taha, et ka kindlustuseks, et ma pean ka selle uuesti tegema. Ja nüüd on järgmine probleem, et ma ei saa Eestis kindlustust teha. Ma ei saa nende kodulehel teha kindlustust, sest et mul on vaja selle jaoks Läti isikukoodi. Ta ikka mängib mulle päris vastikult vastu. Ja mul hakkab nagu päriselt tekima küsimus, kuidas ja kas ma üldse selle auto kätte saan. Aga hind on nii hea, ma proovin pressida nii nagu ma suudan, aga nüüd me lähme sööma edasi ja vaatame siis, kuidas ja või kas üldse. Okei, nii et isegi üle piiri kindlustus põhimõtteliselt siis ei toimiks, nii et ma ei saa üldse teha Euroopa Liidu autole nii hea. Okei. Aitäh! Lätis, kui sa sõidad kiiruskaamera, siis sa pole ainult kiiruskaamera. See kontrollib automaatselt, ta pildistab kogu aeg sind. Eest tüüp ütleb, et kui sa jääd ilma kindlustuseta sõidad autoga, 350 eurot rahv. 10 kaamerat, nii et 10 korda 350 eurot. Kuigi okei, sa ei tohi saada ühe asja eest rohkem. Mitu korda see on see mingisugune äge nimetus oli seal. Sa oled ju õigust õppinud, ainu. Ehk siis, kui sa isegi kiiruskaamerasse mingi kahe sotiga lased, vahepeal ei pea kiirust maa laskma, siis saad ainult ühe korra. Müüja soovitas mul ööseks tema kodulinna jääda, aga see ei tulnud minu jaoks kõne alla, sest järgmise päeva hommikul hakkame me ju tagasi liikuma. Ma olen ostnud väga palju autosid, mul ei ole sellist jama mitte kunagi olnud. Nagu ma ei saa praegu aru, kas kõrgem universum proovib mind hoida selle auto eest. Ma ei tohiks üle mõelda tõenäoliselt, mis see on või mitte. Tüüp just praegu ütles, et ta helistas Läti maanteeametisse. Ja siis ta ütles, et transiitnumbrid saab teha põhimõtteliselt ilma selleta, et ma oleksin seal kohal.
mis on väga positiivne. Nüüd on ainult küsimus selles, et 30 minuti pärast pannakse see maanteamet seal kinni, ehk siis kas ta jõuab need teha. Samuti pidema universumile, no natuke hoogu takka andma. Ning ma ütlesin, et leidsin meetodi, kuidas kindlustus teha. Eeldusel, et kui tal on 3500 eurot sulas käes, siis pidurit ta enam meie tehingule ei tõmba. Nüüd ootas meid ees veel õhtune linnatuur ning õhtusöök ühes ilusamat sorti restoranis, kus ma ilmselgelt pidin parem lahkuma. Okei, kogemata ma panin natukene ajaga mööda, ehk siis ma olen väga hiljaks jäänud juba 20 minuti pärast läheb mul buss. Kuna plaan vlogida tuli mulle alles Riia poole sõites, siis ilmselgelt olid mul kaamerakaardid täis ja akud tühjad. Arvestasin, et tagasi tules on failid kõvakettaid ja akud täis. Peale selle vajasin on muidugi ka arvutid, sest et ilmselgelt tuleb ju need 3 tundi bussis tööga sisustada. Okei, Rias, võtta pakku, kui mind toed ei praegu, ma ei saa aru. Aga ma eeldan, et see on vist teisel pool, sest et ma olen siin käinud mõned korrad ja see ei näe üldse selle sarnane välja, mis olema peaks praegu. Igates mulle buss 10 minuti pärast. Kõrad, küll ma arvesin, et siin on nagu võibolla 1 või 2 bussi ainult. Aga tundub, et väga sitaks läheb siin olukord praegu. Sorry. Is this the only place I can buy tickets? Ventspils. Oh, okay. I go there. 7:20. Okay, thank you so much. No, ma eeldan, et kui ta suunas mind kuskile, siis ta suunas mind õigesse kohta. Kuna siin tuleb järjest busse peale, siis ma lihtsalt ootan praegu siin. Siin pole kuskil tabloosid. Okei, siin on tablood. Lõpuks saa mida uskuvata, ma reaalselt mõtlesin, ma jään maha praegu. Thank you. Ütleme nii, et mul on ees päris palju katsumasi. Üks asi, mis tekitab natuke komplikatsioone, et see ei ole pikama buss, on see, et siin pole laadimiskohtasid. Mul on telefonil umbes 30% akut, mul on kaameral umbes 30% akut. Ma pean tõenäoliselt siltide järgi hakkama sõitma ja pluss veel see, et ma pean kuidagi liikluskindlustusega hakkama saama, mis ei toimi, nii et ma ei tea, mis ma seal koha peal saab. Kell on praegu 7:30, nii et kuna ma olen väga varase ärkamisega, siis õnneks ma saan praegu natuke bussis magada enne kui ma hakkan tagasi sõitma, et ma oleks natuke värskem. Ma tegin nea, nagu see küsimus ei oleks üldse veider olnud, aga ma ei usu, et ta mind röövida üritab. Tüüp ütles reaalselt, et ta müüb auto sellepärast maha, et tal on raha vaja käeoperatsiooni jaoks. See annab mulle muidugi küll lisa turvalisuse, aga eetiliselt on mul nüüd väga keeruline hinda kaubelda. Eriti arvestades seda, et pilt oli kehvem kui mulle lubati. Ma ei ütle, et see maailma halvimas korras auto on, aga kui ma Eestis oleksin, siis ma tõenäoliselt teda ei ostaks. Põhjus on väga lihtne. See masin vajab investeeringuid. Sellegi poolest otsustasin ma võtta riski. Suurim põhjus, miks ma selle riski võtsin? Ma ei viitsinud kell 11:30 hotelli otsima hakata ning tegeleda tagasi sõidu piletitega. Praeguseks on mul ainult mõni protsent akut järgi jäänud, seega kavatsen ma ilma GPS-ita tagasi hotelli sõita. Mul on autoga sõitnud nüüd kuskil 40 kilometrit. Ütleme niimoodi, et ma saan aru, miks auto nii odav oli. Ma ostsingi selle auto eesmärgiga, ma ei tea, kas ma nüüd tahan jäärada sõita või mitte. Või siis teha natuke kord edasi meie. Või siis lihtsalt, ma ei tea, mulle lihtsalt E46 platform väga meeldib. Ma päriselt pole joonud, ma ei tea, miks see klaas udune on. Kell on umbes 2 saanud, ma olen siis jõudnud lõpuks Riiga. Ja ma olen väga väsinud, mu silmad ei püsi enam lahti. Aga ei ole hullu. Ma lihtsalt sõitsin vanalinna sisse põhimõtteliselt. Ühe pöörde tegin, et nagu rohkem vanalinna poole saada, ma olen kohal. Yes! Kohal ma igasajas nüüd olen. Ja see sai siia maa nii kahetised tunded, kuidas homme on nagu siis tõeline tõehetkast, aga hommikul töölele. Aga praegu... Lähme magama.
Sellel momendil ma veel ei teadnud, et pekkis auto oleks väiksem probleem, mis meil järgmisel päeval tekib. Ma planeerisin 2 kuud tagasi käsjale ühe üllatuse ja noh, sellist olukorda ma küll ei osanud oodata. Ja nii, Cassie annab hetkel seal taga ruumi ära ja nüüd on siis käes tähetk. Me oleme kohe seal maal, kus me saame autot käivitama hakata. Selle hotelli all on ainult 2 autokohta. Üks neist on meie oma. Ma loodan, et ei ole mingisugune piinlik plekk seal all esiteks, mis selleks ikka väga suur punane lipp juba. Ja no see, kui auto ei lähe käima ja me peaksime tõmbama hakkama seda või kutsuma midagi järgi. See oleks väga halb. Kohe saame teada, kas nii läheb või mitte. Minu jaoks kõige suurem küsimus hetkel see, kas meil üldse auto läheb käima. Õnneks on auto soojas olnud, nii et siin ei tohiks olla väga suur probleem. Tavai. See oleks väga hea, kui mingi räme sinine pahmakas oleks tulnud siit praegu. Nii. Sul ei tööta see näide, mis näitab palju kütsi läheb. Töötab. Aega soo pealt ei tööta. Nii, kui me läheme. Me läksime sööma. Ja võib öelda, et sealt maalt läks kõik lappama. Mõtlesin, et käime kähku söömas. Ja siis ma vaatasin üle, mis moment see üllatus algab. Ja ma olin oma peas selle tund aega valesti arvestanud. Igatahes, meil on 2 probleemi. Üks on see, et kui ma nüüd täpselt piirkiirusega sõidan, nagu täpselt, siis ma jõuan kohale. Ja siis sa ei jõua kohale. Jõuan kohale, sest kõik on legaalne, kõik on turvaline. Ma sõidan praegu piirkiiruses ilusti. Võtta veel 70 ala. Teine asi on selles, et mul jäi kütusepaak natuke tühjaks. Kui isegi kui me kohale jõuame, siis ma tankida ei jõua ja ma praegu vaatan, et see kütuse näidik ikka väheneb väga kiiresti. Nende autode puhul on kerge probleem, et paagi põhjas on, ütleme ilusti siis, natuke sitta. Ja ma olen ühe E46 kupe lasknud niimoodi reaalselt tee ääres seisma, et ma sõitsin paagi liiga tühjaks. Nüüd on jõudnud siis kätte olukord, kus me oleme natuke aega sõitnud ja 167 kilomeetrit on veel minna ja mu auto näitab, et ma saan 162 kilomeetrit sõita. Meil ei ole tanklaks aega. Nüüd ongi riskas, ma sõidan 0 range'iga lõpus. Ma isegi ei tea, mis see on. Praegu on 160 ees juba. Meil on praegu 7 kilti veel sõitnud ka. Et kas me paneme 0 range'iga niimoodi, et nagu masin pilpaks ära sinna koha peale ja siis vaatab, jookseme lõpus. Ma pean natukene tõenäoliselt veel siin kiirust hoidma täpselt selle õige maksimaalse piirkiiruse määra peal, et siis siin nalja hakata. Nüüd on näha, et me reaalselt selle kütusega ikkagi välja ei sõida, ehk siis me peame tõenäoliselt tegema ühe kütuse tankimise pausi. Näidik on täiesti nullis, aga range hetkel näitab 60 kilometrit. See on tõepoolest siis võibolla sellest õhust ja armastusest, mis meil siin kabiinis toimumas hetkel on. Võtame kohe armastust juurde. Niiske oli küll seal. Sa ise ei hiilistad, et see jõuab õigeks jääks kohale. Hispaaniast tuleb ka. Õnneks oleme ilusti piirkiiruses. Ma nüüd kujutav jah, mis kas hakkas parkima seal. Nii. Ma lihtsalt mainin, et see on reaalselt kõige pingelisem londi sisseajamine, mis mul eales olnud on. Kasuta kaarti. Enne pane kaart sisse, jah. Pangakaarti, jah. Ikka pangakaarti. Ei tead, ainult partnerkaardi omanikud saavad kütta. Ma mõtlesin, nagu see ei ole mingi oma liikud kaart, ma ei tangi siin. Tangin alati poes. Poes? Ja nagu sees. Roovad käib rimist kütust osmas. No aitab. Jaa, aitab vä? Ühest liitrist. Üheks piisa vä? Vaid. Vaid 10 liitrit on ma arvan fine. Jaa, tšau. Pane auto käima juba. Ma ei saa ju. Oh shit.
ta kaotas mul Tartu eest ära. Oh my god, rahu! 50? Ütle palju, mida kohe või? 15.59. Fuck yeah! Sa kõige väga hästi sõidad. Võis peaks võibolla natukene oma algoritme paika panema. Et... Kuule, aga ütle, kas me äkki saame nii palju aega tasa teha, et ma jõuan oma meigi ka ära teha, sest ma olin arvestanud, et ma jõuan Tartusse ja ma teen oma silma meigi ära. See meigi on siin olemas. Kohvrist, aga... See kohver on siin sees. Pagassis. Ah, on jää. No. No aga lainert me siis jookse ebarahuliku 50-sega teha. Aga äkki on uus trend selline hüplik lainer. Cassie on mega hea meikar. Ta sai jooned küll tõmmatud. Aga nad olid täiesti erinevas stiilis. Üks on nagu üles siuke peenike ja teine on mingi paks ja alla. No kuidas ma maha võtan? Mul on kohvris kõik mahavõtmise asjad. Oh my god, ma vihkan kiirustamist. Me ei kiirusta, me oleme ju piirkiiruses täpselt. Kuule, see ei aitu, kui sa lähed üle nende põrinate. Appi, kui sitliner, mida helli. Sa oleksid pidanud minu peal ennem proovima. Nii on ikka jama, kui sa hakkad ju külmalt tegema. Tegin enda lineri mõlemalt poolt nii palju paksemaks, et ei oleks aru saada sellest ebakõlast, mis seal aset leidis. Võib öelda, et ma aitasin su seda meiki teha, sest et kõik need hüpped ja asjad... Olid kalkuleeritud vastavalt, et ma saaks lainerjoone tõmmata sõrgelt. Sa oleksid vabatunud kätt paigas hoida, ma oleksin sulle autosõiduga selle meiki näkku ära tõmmanud. Need põhimõtteliselt koostajad. Väga ilus meik, Roome, et aitäh sulle selle. Aga palun, sa võid õhtul mulle mõne teine tagasi teha. Roome! Mida? Mis teened sa mõtlesid? Mõtlesin, nii, me jõudsime 13 minutit enne siis seda asja kohale, enne oma tähtaega kohale, mis on väga positiivne, aga siin on parkimisega natuke probleemne. Tänavad on mõnusalt lukus siin Tartule kohaselt, aga seal kaubamajal on väga hea, ma arvan ka, sest et ma pean niikuinii riideid vahetama, see, mis tähendab, ja ma pean ka oma püksid ära vahetama, nii et tänaval lihtsalt oleks võits halb see. Kõrdi, kitsad, võiksid, päriski. Kingad laad sitaseks, ju? Mis kingad laad sitaseks? Või kingad, või? Jah. Kingad laad sitaseks uues, ju? Paid tossudega, või? Ma arvan küll. Varjad üle käha, või? Ma saan plurrida oma nippide, või? Ma võin postist panna endale nippil kaabur. Tavai. Näeme. 6 minuutit. See ei laske hilinaid sisse. Mis mõtta? Ei laska päriselt. Muidu laska. Mul millegi pärast tundub, et siin inimesed ees lähevad ka sinna samma kohta, kus me läheme. Ma arvan, et natuke äkki venitatakse. No nii, päris korralik varu on isegi. Ma kõrvetlis järjekord. Üle sitasti arvestasin natuke, et siin aeglasemalt sõita. Ma siin kaata. Ole, kõik on kingadega, sa oled tossudega. Kingad laad sitaseks, ju? Kingad laad sitaseks. Sina ei olnud see, kes mulle ütles, et ma peaks tossud jätma. Paid tossudega või? Ma arvan küll. Mängudega. Siin võib huvitada, mis konsertiga siis täpsemalt tegu oli. Okei, ma lasen kähku ühe lood. Okei, tegelikult seal kontsendil mängiti Hans Zimmeri muusikat. Aga nagu ikka, kui sulle video meeldis, siis anna mulle kommentaarides teada, kui sa subscribe ajutad, siis äkki ma viin hoopis siin järgmine kord kontsertile. Tavai, tšau!